Malawi Today. Ndikaoneka bwino sirikota zya lomwe akufuna pita muthalika. Ndikaoneka bwino sirikota zya ajewa akufuna achakwera. The same applies tikumpoto mupeza kuti ndikumene afford mapanga dominate kwambiri. Kuti ndichifukwa chani chifeyo ndale zimene ziza Malawi sitikufuna kudzitsiya. Ngakhale tamuona kuti nsogoleriyo ngosalungama, nsogoleriyo ndosathandiza ndithu mtundu wa Malawi. Kupano chifukwa chonera kuti ndi wa mtundu wathu timaonesesa ndithu kuti akhale pasogolo pa china chilichonse. Ndi chifukwa chani? Funso ili ndikufunsa zimenezi chifukwa ngakhale zonse zimene tikukamba pano izi zimene achita achakwera popita kukapereka ng'ombe ndi mpunga kwa Asilamu pokonzekera kumasula Ramadani kandi Ramazani kandi whatever. Tikukondwerera kwambiri. Amene tikukondwerera kwambiri zizi ndife amene tili Chisilamu. Amene sitikuona povuta kwambiri ndife amene tili Chisilamu ngati inuyo ajafa. Ndimakumveserani bwino konse kumene chokera nkhani imeneyi Mr. Jaffa. Makomenti simudapereke tikamakambaza nkhani imeneyi. Simudapereke. Wamveseranso wa Mr. Muhammad akuoneka kuti sakufuna kumasuka bwino kuti zimene tikuzuzula iyi. Zikomo kwambiri kuchokera kuno ku movie wa Chilungamo muli ndine Comrade Matemba. Mwadzuka bwanji madera onse amene makonda kusatira ife a movie wa Chilungamo. Ine Comrade Matemba ndikuti muli bwanji. Tisanayambe kupereka maulemu wina aliyense timayamba kupereka ma office athu a movie wa Chilungamo kuti office ya ku Pretoria muli bwanji kumeneko pamodzi ndi Gogo issue kumeneko ndi anthu ena onse kumeneko amene mapezeka ku office ya movie wa Chilungamo muli bwanji. Nanga ku Durban office ya movie wa Chilungamo kumene kunso kumapezeka so Sister Hajira Sister Hajira amapezeka ku office imene ya movie wa Chilungamo komanso Musa komanso ndi ena otere komanso anemu Osman ali society yomweyo ndikuti muli bwanji kumene ku Durban. Ngati muli bwino ife tili bwino kwambiri. Komanso munyengo imeneyi tinene pano kuti ndikhala ndi kusesereka kuchokera lero kapena mawa ndikhala ndi kusesereka kulowa mu Durban chifukwa zikuoneka kuti weekend imeneyi ndikhale ndili mu Durban kugawa zina ndi zina za chipembezo. Tikhala tikuyenda ndi mabwana pamenepo kukagawa zokudya zomasulira Idi amati Idi Mubaraka ya Muslim kusala. Ndikhala ndili mu Durban kwa amene akundifuna ndithu tionane mu Durban ndipempherera mmene mu Durban mukandiimbira ndikuwuzeni kuti mzikiti omwe ndipempherere ndi kuti tikakumana kumeneko ndithu tikacheze tikadye ndikukhulupirira kuti kukakhala braai pa section ina yake tikakhala tili ndi braai pamenepo. Mamemba nonse amene masatira movie wa Chilungamo ndiimbireni tikakumane tikadye braai pamenepo. Ndithu ndine Comrade Matemba kuchokera kuno ku Cape Town ku movie wa Chilungamo. Nkhani yomwe ili apa ndiya kuti Amalawi ife ndi afa aja amene timaphunzitsa ifeto a movie wa Chilungamo timaphunzitsa loud and very clear kuti chonde tisamagawane mitundu, tisakhale ngati anthu amene amagawana mitundu kwambiri kumakhala anthu odana kwambiri, koma tizikhala anthu oyanjana chifukwa tonsefe timatha kukwatirana. Myawo ukakwatira mchewa ukakwatira mlomwe ukakwatira mtumbu ukakwatira. Zimenezi zisatipangise ife kukhala anthu ogawikana mitundu chifukwa tikangogawikana mitundu ndiye kuti sizilongosoka chifukwa kuti ine bambo anga ndi mlomwe, ine mayi anga ndi muyawo, ineyo Mr. Matemba bambo anga ndi mlomwe komanso mayi anga ndi muyawo, ndiye kuti pali union yayikulu kwambiri ifeyo ndi alomwe. Nde tikati tizukute wina aliyense ndiye kuti tipeza kuti wina aliyense bambo ake ndi mchewa mayi ake ndi muyawo. Nde zinthu ngati zimenezo zisatipangise ifeyo kugawanisana mitundu. Ndithudi tikanakhala ngati aja anthu aku Tanzania, anthu amene awa ndi okondana kwambiri, amalemekeza zipembedzo za nzawo, amalemekeza chisilamu cha nzawo, amachilemekeza
chikhristu amachilemekeza chimodzimodzinso ife mamuslimu ku Malawi timalemekeza akhristu ngakhale mu Qurani noble Quran ya amamuslimu imanena mupoyera kunena kuti ndithudi mdani wa mulungu weniweni ndi muyuda yetu. Mulungu amanena ndithu mu Qurani yolemekezeka yathu mulungu ananena kuti iyeyo mdani wake kwakulu ndi muyuda komanso ndi anthu ena amene amapembeza mafano amatha kusema chidole china chake ndikumachikhulupirira chimenecho iwowo ndiye adani koma inuyo akhristu mulungu akuchemererani mu Qurani mu vesi yake sindingayitchula panda iyi wala komano amene amaziwa Qurani ndithudi zimenezo akuziziwa. Ananena kuti ndithudi kwa anthu amene mukazaona anthu amene amakhala chifupi kwambiri ndi mulungu ndi acha amene amanenzicha okha kunena kuti ife ndife Khristu ife ndife Islamu. Dziwani kuti anthu amenewo ndi amene amakhala chifupi kwambiri ndi Chisilamu, amene amakhala pafupi kwambiri ndi mulungu ndi amene amazicha kuti ndife Akhristu kapena unena kuti ndife Islamu. Qurani ndithu inazanena zimenezo nchifukwa chake mu Qurani anakutchani kuti inuyo ndinu amitundu enanu kapena anthu osatira abuku amatanthauza kuti inuyo ndi makhristiani ndeno chilungamo amanenanso kunena kuti akuti palibe chomwe chizakhale kuti chinthu choona chizavindikiridwe ndeno kuzidzafika nthawi yakuti chinthucho choonacho chomwe munachivindikira chizapezeka kuti nthawi inake chizaululika ndikunena kuti ichi ndi choona. Lero tu m'Malawi mutu anthu timabisa ubwino wathu pere muzi kubisa munjira yosiyanasiyana kumabweresa mapropaganda osiyanasiyana. Lero tu amayiko akunja achatango ubwera paja ndikuzango ulula kunena kuti kodi Malawi do you know kuti Malawi muli mtsogoleri yemwe mukhoza kumpasa usogoleri ndikuyendesa bwino chifukwa ife kunoko tikugwira naye ntchito iyeyu ya business akumakhala transparent ndi accountability tikumatha kumuona kuti munthu amene ndithudi mwandu 100 kumapezeka kuti iyeyu ali mmene momwe komando kumapezeka kuti dziko la ku Malawi lakero sili kulongosoka. Tikamufunsa bwino amanena amatiuza ifeyo kunena kuti ku Malawi kuli kusankhana mitundu anthu akamakavotera savotanso kuti chifukwa kuti akuvotera mtsogoleri wabwino koma chifukwa chosankhana mitundu. Ndiye ife timabwera ife amuvi wa chilungamo ndi ukuunikirani ku chilungamo kunena kuti Malawi tatengerani example pa Tanzania pomwe papa sasankhana mitundu sasankhana zipembezo koma amakwanisa kukhala ndi mtsogoleri wa chipembezo china wa mtundu wina ndi kumakhala mosangalala ndi kumpasa sapoti. Zimene zonso ifeye Malawi ndizotheka. Kodi Magufuli waonesa kuti munthu wabwino bwanji? Magufuli poyambira anali mphunzitsi kenako anapanga oni ujeni private hospital ndikukhala iye oyang'anira hospital yake ndikumayenda bwinobwino waza mchipatala. Anthu ena kumene kuchako president oyambirira amati Julius Nyerere kandani anamuona kuti mkulu uyuyu ndi munthu wokuti ali ndi maphunziro yake koma akuyendesa business yake imene ikuyenda bwino. Anazamuuza kuti iwe tapanga contest za ma MPs kapena ukhale minister pena pake tikuona kuti ungagwire ntchito bwanji. Anadzakhala MP ndikukhala minister kayana mwika kuhefe koyambirira kenako anahoda ma minister osiyanasiyana anapezeka kuti munthu uja akuchita bwino kenako anazamukoka kuti no iweyo ni munthu ukugwira ntchito bwino mpaka nakukamulowesa mu cabinet yake kenako pamene amapeza mwayo kuti amene timusire u president akapikisana nawo ku convention kukapezeka kuti anampanga support mpaka nakupezeka kuti anawina ndi kukhala president wa Tanzania. Lero Tanzania imayimba lokoma chifukwa inabwera ndi mtsogoleri wabwino amene yuyu ndikuyika zinthu zoyenerera mzituko zosiyanasiyana kuzichepesera salary yake kuchepesa ndrama zolandira za maminister kuchepesa zinthu zambirimbiri kuonesa commitment yake kwa anthu ndi kuzipereka ndipo anazapezeka kuti yeyo ndi mtsogoleri wabwino kwambiri mu Tanzania. Pamene amapanga na handover ndi mayi amene yu wa Chisilamu ziwani kuti anali iyeyo amakondanso Asilamu koma iye kumanena kuti ndi president wa Chikhristu kusasangana mitundu kumeneko. Ndiye ifa Malawi tikanati tizitengera example wa Tanzania ndithudi lero Malawi mu bwezi titapeza mtsogoleri wabwino ndi kukhala anthu osachitirana jealousy mu chinthu china chilichonse. Dziko kwambiri tijame kunkhani imeneyo yosangana mitundu taiyankhula menepo tisamasangane mitundu Malawi ife ndi amozi timakwatirana ndiponso
timalowelana madera mukuti wina makwatira uyu makwatira uyu nde zosangana mitundu ife amuvi wa chilungamo sitigwizana nazo komanso zipembezo ndanenanso momveka bwino kuti zipembezo zomwe zimakhala zokondana kwambiri zikanakhala kuti zikhala zokondana kwambiri ndi zipembezo za ma Christianity and Islam. Ya anthu amene wandiwokondana kwambiri fo mulungu wachemerera mu Korani kwambiri ndiye tizikhala anthu okondana nchifukwa mukaona asilamu akamapanga madawa nditudi amawayitanisa achikhristu kuti mumve bwerapa munzamvera mawu a mulungu nchifukwa amanena kuti Korani ndi Bible munalembedwamo zinthu zambiri kuphatikiza mawu a mulungu anaphatikiza momo komanso zonena za anthu za mafumu anaziphatikiza momo pomwe Korani inangolembedwa Korani yokayoka mopandamo kuphatikiza mawu a anthu wamba amene amayankhula makomenti anthu amapezeka ti mabuku tina tati ngono ndiye kusiyana kwa buku la Korani ndi buku la Bible nchifukwa asilamu akamafuna kuwerenga Bible amasankha kuti mawu awa ananena Yehova mawu awa ananena mfumu mawu awa ananena munthu osakhala kuti ndi prophet nchifukwa lero chipembedzo cha Chisilamu ndi cha Chikhristu chimakhala chosemphana kwambiri chifukwa anthu ena mmaona ngati kuti Bible lija mawu onse aja ndi mawu a mulungu mmaliwala kuti memunya anthu ena ake amayankhula kufika pa kuti wagwidwa Yesu Kristu uja amene mpachikeni ameneyo mwakuti ndi ochimwa amene akusocheresa anthu ambiri ameneyo inu mawu amene mmaona ngati kuti ndi mawu a mulungu ndiye mukamamva asilamu akumpanga dawa nditudi kumapita kumeneko kukamvesera bwinobwino ndikuona kuti kodi chilungamo chikuti bwanji chifukwa anthu asilamu amatha kusiyanisa kuti mawu awa anayankhula Yesu mawu awa anayankhula Yoshua mawu awa anayankhula Abrahamu ndiye choncho kusatira zinthu mwachidwi kwambiri zimakhala zinthu zabwino kwambiri foti mmaziwa chilungamo ndipo mmaziwa choonadi ndiye choonadi chimamasula ndiye Yesu Kristu ananena momveka bwino kunena kuti ndithudi ngakhale chinthu chabwino mutachivindikira olo mutachivindikira ni mablanket atatu ndithu pazafika nthawi ina yake chinthu chabwinocho chizaululika ndikubwera kuti anthu ndikuchidziwa ndi anthu akazachidziwa ziwani kuti anthu azabwerera mbuyo ndiye ife tikunenesa pano pakunena kuti ku Malawi ku anthu mwakhala mukumpondereza atupere muluzi kumamuponda mwangati chipani cha DPP tisanene monyengerera pano mosabisa mosanyengerera chipani cha DPP chinayesesa kuti ampondereza atupere muluzi asaoneke ndi ubwino omwe ali nawo oyambirira anali bingu wa Mutalika kumumanga ndi kumupondereza kuti asaziwike kuti mwana ameneyu ndi mwana wa nzeru koma ditu apita Mutalika tinawaona akuyenda naye mwana ameneyu ndikumupempha kunena kuti tahoda maminista osiyana ndipo iye anahoda maminista osiyana lero ID yomwe anthu akumanyadira nayo m'Malawi inabwera mu nthawi ya atupere muluzi kupanga design anapita mayiko akunja ndikupanga ka design ka ID kaja ndikupezeka kuti lero lino m'Malawi tili ndi ID mbuyo monsemu tinalibe ID ndi zimenezonso ndi achievement ya atupere muluzi ndipo mu nthawi ya atupere muluzi pamene anali Minister of Home Affairs ndithudi ma passport amaenda bwino kunalibezo kuti munthu passport kumakucha kuti passport imene ya fake mwakuma kuti nthawi imene minister wake anali atupere muluzi china chichonse chimaenda bwino ndetaonatu kungobwera tonse alliance anyamata amene wakulephera kuyika ndondomeko zoyenera za mapassport lero kufikira lero lino kumayendera chinyengo komanso passport yake yakuti mayiko ena akumayikana kuti ndi ya chinyengo si kukhala 100% perfect ndife aja amuvi wa chilungamo timangobwera pano kuzukuta chilungamo amene mukuziwa chilungamo muzimva pamene popo kuti anthu awa anayima pa chilungamo ndiye tinenese pano nkhani ya mgwirizano ndithudi ku Malawi kwayamba anthu ayamba kupanga mapropaganda ndipo mapropaganda amenewa muwaone kwambiri ya mamva posachedwa pomba kuti ku Malawi ku Reserve Bank yapya moto Reserve Bank yapya Forex yapya pomwe sinali nkhani sinali choncho nkhani inali yakuti kunangobuka kausi kena kake pomwe kumasungidwa ndalama kumeneko komano kuti maalamu anazalira kulira kwa maalamu zija zimagamozo za fire zinayamba kuthamangira kumeneko koma sizi kuti nkhani inali ya choncho ndiye mukamamva anthu ena amakonda kubweresa maboza ndiye ofunika kumazifufuza bwinobwino mukamva nkhani za anthu amene mumakhulupirira bwinobwino muzidikira kwa anthu amene mumawakhulupirira kuti akabweresa nkhani zawo zizikhala zoona ku mtundu wa Malawi chifukwa ife amuvi wa chilungamo
osatitenga ngati kuti ife ndi ma actives. Ifetu ndife aja owunikira Malawi ku chilungamo. Ndiye ife ngakhale ma actives ngati atapanga zoyipa timawadzudzula chifukwa kulibe bungwe lina lililonse lomwe lingadzudzule bungwe. Koma ifeyo nosabwera pressure group movie wa chilungamo tiziwadzudzula ma actives ngati akuphwanya malire, komanso tizawuza ma actives kuti anene chilungamo m'dzikomu kuti chilungamocho chafikira Malawi chifukwa iwo amazitcha kuti ndiwo onena za chilungamo, koma ife taona kuti ma actives ndi amene amasocheresa dzikoli, ndipo ulendo unosi zitheka kuti asocherese chifukwa ife amuvi wa chilungamo tikala tili pamenepo kuwunikira chilungamo ku mtundu wonse wa Malawi. Zimenezo ndiye mutimvesese. Lero apangaso propaganda omwewo kumuyika Tupere Muluzi chithunzi chake chomwe anagwirana chanza ndi Achakwera ali akukapepesa maliro a John Tembo ndiye kutenga mawu ndi kulemba pamenepo kuti alliance kuyambika yemwe kuti Chakwera kuyankhula ndi Atupere ziboza lokha. Ife amuvi wa chilungamo tikubwera pano ndikunena kuti kakripi kamene kakuzungulira lero lino dziwani kuti ndi omwewo ama actives ena amene amazitcha kuti ndi ma actives, koma ife timadziwa kuti ndi ma actives a chipani cha DPP. Ndi anthu amene wainiwo mukwaziwa panopanso tinasiya kuatchula mayina chifukwa chakuti anthu mumawaziwa anthu amene amanena zinthu zababodza m'dziko lathu la Malawi. Iniwo mukwaziwa, ife tinasiya kuatchula mayina, komano anthu azingozipanga shame on themselves, azingozimvera chisoni kuti zinthu zamabodzazi tikangonena dziwani kuti muvi wa chilungamo ubwere pamenepo ndikuizukuta nkhaniyo ndikukuwunikirani inuyo Amalawi. Dziwani kuti ife amuvi wa chilungamo muyende ndife munyengo yonse mpakana ya mavoti mpakana kuti mukapeze mtsogoleri wabwino. Dziwani kuti powunikira pake pakale ndi pano pa muvi wa chilungamo. Ife tazipereka, ndipo ife sitidalira thandizo kuchokera kwa munthu wina aliyense, ndipo ife satithandiza munthu wina aliyense. Ife timazithandiza pa ife tonka, ndipo ife timagwira ntchito, ndipo ife timazilimbikira mwa ife toka ndikumapeza zosowa zathu mwa ife toka, ndipo ife tayima pa chilungamo. Ndiye ndikutsimikizireni pano Malawi mu chipani cha DPP chalephera kuatumikira Malawi, ndipo chinachosedwa pa mpando, ndipo motsogozedwanso ndi ma actives amene anakuwuzani m'dzikomu kunena kuti musavotere DPP ili ndi makhalidwe oyipa otere, komanso amatenga amagwirisa ntchito khadi ndi pamodzi ndi a president. Ndi zosatheka kuti munthu president ndi bodyguard wake azisewera game m'dziko muno. Ayi, ife amuvi wa pressure group ya muvi wa chilungamo tili pano kunena kuti Peter Mutharika ayenera kuyankhapo pa nkhani imeneyi, komanso Achisale ayenera kuyankhapo pa nkhani imeneyi chifukwa kuti ndi anali anthu awiri amene amagwirisa ntchito khadi limenelo, wina kumpasa nzake wina kumpasa nzake, akapita kokafusidwa mafunso. Ndipo Amalawi pasamveredwe chisoni china chilichonse m'dziko lathu la Malawi pamene ASB kaya apolisi akufufuza chilungamo kwa anthu amene anasowesa ndalama m'dzikomo. Zimenezo ife tikunena ife amuvi wa chilungamo tingodikira ofufuzawo afufuze ndipo mpaka na apeze chilungamo chake kuti zimayenda bwanji pa nkhani ya khadi ya president wa Peter Mutharika plus Achisale. Ifeyo tikufuna chilungamo, ndipo anthu amene wawa anthu amene akupezeka ndi zifukwa ndi boma, anthu amene wafunika akhale pa benchi ulendo wake ndi uno. Tupere Muluzi sitikufunanso apange associate kapena unena kuti kupanga mgwirizano woyenda kumbuyo kwa munthu yemwe akupezeka kuti ali ndi vuto la katangale m'dziko lathu la Malawi, kuyambira DPP komanso MCP. Sakufunika Atupere Muluzi kuyenda mbuyo mwa zipani ziwiri zimene zizi. Ife amuvi wa chilungamo tili pamenepo. Atupere Muluzi iniyo muyime panoka muyende nda Malawi, ndipo mukayenda nda Malawi muona zipaso zomwe mungakolole, ndipo ndi zomwe ifeyo tidaone kuti kodi Amalawi amaziwa zinthu zabwino kapena zabwino samazidziwa. Ndipo Amalawi inuyo mukhale ngati ma delegate amene mumapita ma convention anu osiyana-siyana kumaona anthu osiyana-siyana amakupasani zindrama za nkhani kumakuhongani, koma inuyo Amalawi munapita kukasankha atsogoleri amene mukuafuna akumtima kwanu, amene mumafuna kuti akutumikireni zipani zanu osati okukuhongani ndi ndrama. Leronso zipani zakonzeka kwambiri kufuna kukupasani zindrama zanga, especially IMCP akonzekera kwambiri ku apasa anthu ena ndi ena amene ataibe pawo kama independent
tikuapasa zindrama zankhani cholinga chakuti azikuhongani zindrama cholinga chakuti mukavotereso MCP kufunika dziko muno chifukwa anakunamizani kuti akusinthirani zinthu mdzikomu alephera. Lero akuvomereza munjira ina iliyonse kuti alephera, ndipo akukuwuzani kuti apresident akuwuzani kuti wina aliyense amene anandikatangale ndi mmanga ndi mtani ndi mpaka nthawi yonseyi anali kutiyo kuti amange anthu amenewo. Ndiye kuti anthu amenewo amagwirizana nawo ndipo amagawana akaba ndalama. Ndipo Charles Ben Longwe ananena momveka bwino kuti ndithudi ndalama zathu zaberedwa kwambiri mu nthawi ya DPP kufikira nthawi ya MCP. Amagwisa ntchito Sule Sata ucha mwenye ucha amene amaba zindalama zambirimbiri muja umeja ndi umboni okwanira omwe anatisira Ben Longwe zamuiwale kwambiri Ben Longwe. Ndipo ananenesa kunena kuti ndipo mdziko mu ngati mwasala munthu mmodzi yemwe ali wachilungamo ndi Honorable Atupele Muluzi, ndipo mawu amenewo amalawi mwagwirise. Ndiye muzimuyang'ana mwachidwi kwambiri Atupele Muluzi pa step yake, asapange mistake yopita kumbuyo kwa chipani china chilichonse chomwe chili choyipisisa mdzikomu, chifukwa zipanizi anthu amafuna kuti aone kuti MCP kodi kuyipa kwawo nkopitirira kapena nkosindika. Ndiye kwapezeka kuti nkopitirira. Komanso ife amuvi wachilungamo tilipo mpano kukupangani guide amalawi nonse kuchilungamo, ndipo ife sitibwerera mbuyo. Ife tikhale tili pano kukuunikirani mudziko lonse la Malawi kuti chilungamo ndichi. Atupele Muluzi pakali panomba mudikira mapropaganda ambiri achuluke pakali panomba fuati a DPP ali ndi mkwiyo kwambiri fuati akuziwa zokuti nangati ifeyo pakali panopa sitiwina a DPP ndami zimezo aziziwiratu. Chifukwa chani aziziwiratu? ADPP apanga mikwiyo ndi anthu ochuluka kwambiri mukanthawi kochepa. ADPP anadana ndi PP, ADPP anadana ndi UTM, ADPP adana ndi achina ma MP osiyana-siyana, achina Uladi Musa, achina ndani amene ochuluka, achina Sonda ambiri, achina Ntenje adana nawo ambirimbiri amene aja onse achoka ku DPP. Ndipo ADPP adana ndi achina Nankumwa ndi achina Kabambe, anthu okuti amene anali ndi masomphenya ofuna kuti akapikisane nawo udindo ku DPP. Anthu onsewa agalukira ndipo ayambisa zipani, ndipo anthu amenewa onsewa mauje nawo onse amachokera side yake iti ya komweko, ya side yake ya mbali yake ya Nankumwa, mbali yomwe yonso ya china Kabambe, mbali yomwe yonso ya china Nankumwa, mbali yomwe yonso DPP, onsewo kumeneko kuzagawanitsidwa mavoti. Ndipo wina aliyense kumeneko akhale ochenjera kuti mavoti athu azakhala akugawanisidwa kwambiri ku side yake ya Cholo ya Mulanje chani kumene kumavoti onse azakhala akugawana. Ndiye muchenjere kwambiri chifukwa ADPP akufuna kubweretsa chisokonezo pa ma election athu amene akhale akubwera pakali panopa, chifukwa akudziwa kuti sawina. Ndiye pakali panopa speech yomwe ife ambumvi wachilungamo tinayipanga condemn kwambiri ndiye kuti speech imene ndiye kuti president ananena kuti ulendo uno sazavomereza kuluza. Ndiye kuti mawu amene ndiwola kuika kwambiri kwa president Peter Mutharika kuyankhula ku mtundu wa Malawi kunena kuti sazavomereza kuluza. Ndiye kuti kumeneko afuna kukolezera zipolowe mdziko lathu la Malawi. Ndithudi mawu amene onse abwino, koma ziwani kuti ADPP mu nthawi yonseyi yomwe akhala akupikisana nawo amakhala akupanga upo osiyana-siyana kwambiri kuti polowa pampando amapezeka kuti pamabwera zachinyengo zosiyana-siyana kubera mavoti ndikomwe kumalowesa pampando. Ndiye ife ndife amuvi wachilungamo timangowunikira chilungamo cholinga chakuti inu muzingochitenga chilungamocho ndiye muzichisunga. Ife timanguwunikirani ku chilungamo. Pakali panopa kuli mpungwepungwe ku DPP akukangana okhaokha, ndiponso Samia Suleiman wanenesanso kunena kuti aphungu ena ayamba kusokoneza ndale ku DPP ko kumango chitirana nsanje okhaokha, kumango yankhulana nsanje okhaokha, ndipo akuziwa kuti kuli anthu ena ake amene amuumiriza APM kuti ayimirire komanso kuti azizamusokoneza polamulira dzikoli. Ndiye ife Amalawi tichenjere kuti tisapangenso mistake yokuti dzikoli talowese anthu enanso okuti azizayi
Mutharika azakundikira mimba zawo kumango kuberani misongo yanu ndedziwani kuti kusukuza pezekaso enanso okuyankhulirani chifukwa ma activists amene alipo lero lino onsewa ma activists onsewa ndi a DPP mtitude zimenezo ndiye mutivomereze ndiye onsewo azakhala alipe akungodya ndalama azakhala akungwasongezera ndalama omwe onsewa awawa amene mukuwaona ma activists amene akumapanga ma propaganda osiyanasiyana ndiye ife timapempha kuti Amalawi muganize mofasa ulendo uno pamene mukupita kokavota kavoteni mtsogoleri yemwe ali ndi masomphenya yemwe akhoza kutukula dzikoli yemwe akhoza kulisintha dzikoli ndipo akumabweresa mfundo zotukulira dzikoli nde inuyo muzitenge mfundo zimenezo kuti ndizofunikira kwambiri kwa inuyo ndipo mukazipanga choncho ndi kusalingalira za mitundu ndi kusalingalira za zipembedzo ndithu musapeza mtsogoleri wabwino ifetu okuunikirani tili pano ndipo sizizachoka pano tizakhala tikukuunikirani munjira zosiyana wina aliyense akangophwanyisa chichewa ife tizibwera tiziwongola ndipo inuyo muzitimva kuti ifeyo mukangomva bodza lina lilonse dziwani kuti amumva wachungaka akakubwera mepo aongola bodza limenelo yetu ndeta kuwuzani momveka bwino kuyemsipiso kuli mikangano so kumeneko kungani ya usogoleri chifukwa pali anthu ena amene akufunira dziko zabwino ku MCP nde pali anthu ena amene sakufunira zabwino afunabe kamgulu kambava kazipitirira kumeneko ndedziwani kuti so kumeneko kuli mikangano ndedziwani kuti atupere muluzi ngati mukufuna nonseno amene mukuoneka kuti muli ndi makhalidwe oyipa cho muitaneni atupere muluzi mukambirane naye munene kuti tisogolereni mgwirizano wathu tisogolereni mgwirizano wathu tisogolereni mgwirizano wathu azipani nonse tikukupemphani zimenezo ndithudi mukangopeza chipani chomwe chingapite mwansanga kukakambirana ndi ona atupere muluzi kuti inuyo tikumafuna kuti mukhale osogolera mgwirizano wathu ndithudi inuyo mukhale anthu ochenjera ndiponso owombola mtundu wa Malawi yetu achipani chomwe mungachite zimenezo ziwani kuti ndi amene mutawombole dzikoli pomuyitana atupere muluzi kuti asogolere mgwirizano ndithudi anthu azakuyimbirani m'manja kunena kuti chipani chimecho ndi cha nzeru chaganiza mwa nzeru chifukwa ngati muniyo mukuyika munthu yemwe alibe mawanga alibe udani ndi munthu wina aliyense alibe kukangana ndi wina aliyense ziwani kuti munthu amene amene angazakhonze dziko lathu la Malawi ndeni mwamuyitana ndi kumuwuza kuti asogolere mgwirizano ndithudi mulungu azakudalisani ndipo Amalawi azakukondani ndipo ziwani kuti chilungamo ndimeyo so pamene ife mbuyo munja timakuwuzani tu inu a DPP ndi a MCP timakuwuzani mbuyo munja kuti mukuziwa zokuti atupere muluzi ndi joka kungotenga joka atupere muluzi kungomuyika pasogolo basi mwa game yatha ndipo mukamgumutsi atupere muluzi ziwani kuti chinthu chomwe chingakubwerereni chibwere chinthu choyipa kwambiri munamukangomusi atupere muluzi mbuyo ndikumunyalanyaza anthu ndikumuyika kumbali ziwani kuti choyipa chibwere mdzikomo chifukwa atupere muluzi wakhala akuzichepesa mbuyomo panopa sitilolanso kuti azichepese panopa ayenera kuti aziyimirire iyeyo ayime ndi Amalawi amene akufuna kwabwino ndithudi akampasa mavoti pamene atakayime pa ballot payekha zipani zomwe zingazichepese kubwera kumbuyo kwakeko ndi zomwe zitakhale za nzeru zomwe tizaziunike ifeso amuvu achilungamo tizazipanga congratulate kuti chipani zimenezi zaganiza bwino kaya chipani chizakhala cha DPP kaya chizakhala cha MCP kaya chizakhala cha chani wina aliyense amene angabwere kumbuyo kwa atupere muluzi kuti tikusogozani inu ona atupere muluzi ife tizakuyimbirani m'manja ndife aja amuvi wa chilungamo timangobwera pano kuunikira chilungamo mtundu wonse wa Malawi pano pasi nthawi yokuti tiziyang'ana mbuyo koma tiziyang'ana chisogolo amene mwalephera mwavomereza kulephera kwanu a MCP mwavomereza kulephera kwanu ndipo dziko lonse ladziwa kuti a MCP alephera ndipo pano mwayamba kuzikundikira zindrama kumazikundikira mabudget kupita kuti muzikapasisa mabudget kuti 67 billion muzingoidya kumeko muzingoinyambita muzanyengere anthu opepera anthu osaziona patali ziwani kuti ife tikwachenjeza onse amene amangolandira zinthu zaulere kuti zinthu zaulere landirani koma nthawi ya mavoti kavotereni ona bwa atupere muluzi chifukwa atupere muluzi akhonza kukupasani atupere muluzi ali ndrama akhonza kumagawa dziko lonse la Malawi koma chimene sichitukuko kumengo ndikukupanisani kukhala anthu aulesi ndi zomwe amaganiza atupere muluzi zimenezo amafuna kuti inu akupaseni empower voti yanuyo ndi chinthu chofunikira kwambiri chomwe chikhoza kukuwombolani m'mavuto ina aliwonse voti yanuyo ndi chinthu chomwe chikhoza kukuyikani pa mavuto mmoyo wanu wonse nde inuyo zili ndinu ulendo uno kusanga mavuto kapena mtendere ife ndife amuvi wa chilungamo tisanapite pano tiyamikire the DC Boni Kalindo wachita bwino kwambiri
polemba chikalata kwa Donald Trump kunena kuti dziko lathu mubwere muzaliunike muzayaunike kuli maanjanjawidi amene akusowesa mtendere amene akufuna asowese chilungamo pa mavoti athunso kuti chilungamo chisowe ndipo ali ndi mavuto osiyanasiyana awa ndi awa amene atazike zomwe achikalata azika nkhani zomwe azika mchikalata chimenecho ndi zokomera amalawi ndipo ameneyu president wa mphawiyu Boni Kalindo ife amuvu wa chilungamo tikuyemuyang'ana mwachidwi ndi mwa experience kunena kuti ngati zimenezi akupanga kuchokera pansi pa mtima ndithudi awombole amalawi kuti mdziko mwathu muno tikufunika international audience yomwe itabwere kuti iunike dziko lathu la Malawi kuti kuzakhale free and fair ya ma election athu chifukwa chikalata chimenechi ndi chofunikira kwambiri. Mr. Boni Kalindo tikukuyamikirani kuti ngati mwachita zimenezo ndi kuchokera pansi pa mtima pano ndithudi ife tikuyipasa support kalata yanuyo kuti Donald Trump ayiwerenge ndi kuinvesesa kuti mavuto amene tili nawo ndithudi ndi boma lomwe lilipoli komanso afuna apondereze ma election athu kuti asazakhale free and fair. Koma iniyo Mr. Boni Kalindo mwaganiza mofasa ndikupereka proposal yanu chikalata chimenecho. Tingoti brafu Mr. Boni Kalindo ndife amuvi wa chilungamo takuyamikirani zikomo kwambiri mwakoma nonse munali ndine Comrade Matemba kuchokera kuno ku movie wa chilungamo Cape Town komanso ndikhala ndikusesereka weekend imeneyo mu Durban tikakumane mu Durban zikomo kwambiri mwakoma nonse.